রাজ পরিবারে প্রদ্যুৎ বাবুদের সব থেকে লাভ হয়েছে। আপনারা এখন যিনি এমপি কৃতি সিং, উনার ভাই প্রদ্যুৎ বাবু উনাকে আনলেন, বললেন, "আমার বড় বোন রাজ পরিবারের মহারানী, মধ্যপ্রদেশের মহারানী।" তিপ্রাসার কথা উনি বুঝেন। मैंने देखा है कि किसी ने मेरे फैमिली के खिलाफ कुछ कहा है। किसी को नफरत ना करें, पॉलिटिक्स को थोड़ा सा अलग रखें। आप मुझे गाली दोगे, मेरी बहन को कुछ बोलोगे, मेरी माँ को कुछ बोलोगे, उससे आप ही बीमार होंगे, आप ही के अंदर ही नफरत रहेगा। Jotono lamsogo Sikra Live Three channel o. Laithani salo phatar haste pori tongnai khoroksa mwnai eba chwrai ekdom kharima sisa khlai thwi thangjakha. Ao norok uino khnakha, bupha Montu Debbarmani bwsla Joel Debbarma Uttar Pradesh ni Hanuman Prasad Satyanarayan School ni class 9 o pori tongmani. Phiyaba laithani salo khe Joel Debbarma twio kwlwgwi thwi thangjakha eba buida twio dagari swkwlwgwi bwtharkha sai manliya. So phaidi khe Joel Debbarma thwima kokno kaham khe sai manlaino puilani simi. Display o nugwi tongma chwraini mung Joel Debbarma, class 9 o pori tongo Uttar Pradesh o thangwi. Buphani mung Montu Debbarma, boroni kami Khowai Ampura Bazar PS Baijalbari. Joel Debbarmano agi cherai jorani simi nukhungni borok Uttar Pradesh o rohorwi Hanuman Prasad Satyanarayan School o poriri tonimani, tangwi hinkhai a school o tongnani chanani course fee joto free. A bagwi nukhungni buma bupha uansukha, buma bupha tei nok bai hakchal khe poriri phano borni bwsa kaham swrwngmung manwi nogo kiphilwi phaithung, plus rang puisa bo teisa save wngo nukhungni okra borok. Atwi uansukma baino borni sajla Joel Debbarmano cherai jorani simno Uttar Pradesh o rohorwi poriri tonimani. Tei Joel Debbarma bo agi cheraini simno buma buphani kok khwnawi kaham khe porimani bisingtwi tabuk class 9 o kasai pori tongo kaham khe. And laithangnai 9 October salmari bupha Montu Debbarma bwsla bai malaina hwnwi Uttar Pradesh o thangmani 11 October salmari sogwikha. Aro sogwi bupha bini bwsla bai malaima jora, i bwsla Joel Debbarma bini babuno nugwi malai belai kheno happy khusi khe bupha bwsa yak romwi kwbaklaina kok kaham khe sawi yagulo bupha teisa kaham kwrwng khe 13 October salmari nogo kiphilwi phaikha. But 16 October salmari kheno Joel Debbarma porima school ni master rok Joel ni bupha Montu Debbarma no call khai sahorkha, norokni cherai eba bwsa sak hamya wngwi hospital o admit wngjak, norok dari phat phat phaikha hinkhe belai kheno chanai. Amo haikhe school ni master rok sahorkha buphano. A bagwi nukhungni borok buma bupha takhuk bukhuk song belai kheno wana chinta wngjakmani bai 16 October salmari no bwsani aro thangna naimani, but flight kwrwi wngwi 16 October salmari o thangwi manliya nukhungni borok. Amoni next day 17 October salmari khe nukhungni borok flight ticket tanwi phungni 8ta no thanglaikha. But jephuru ayango bwsani aro thang sogwio, a jaga sogwimani ulo kheno nukhungni borok nukha Joel Debbarma kwthwi se rokojak eba Joel Debbarma o swngcharo kwrwikha, kwthwi se manwi sio nukhungni borok. Belaino khairokma singsa mwnai Joel thwima kokno khwnawi, rest in peace. A jora nukhungni borok a gana gini tongnairokno kok swngkha, tangwi thwi tamo wng hwnwi. Aphuru baksa luku sakha, Joel Debbarmano twio se kwlaijak kwthwi mano hwnwi. Hinkhe atwi kokno khwnai belaino uanama singsa ya da? Amswk kotorma class 9 o pori tongnai sikla songna nai tongkha, bahai khe le tomang chamang twio kwlaiwi thwiwi mankhana eba twi yokna rwngya wngwi da thwikhana? Haiya khe ba kebo khoroksa swk da Joel Debbarmano bwtharwi ulo twio khiklai rima kwlaikhana? Tabuk kebo nuknai kwrwi, kaham khe saimanai bo kwrwi kho. Sudu twio simi kwthwi kwlaijak mankha hwnwi saimankha. Amo kahai kokrok belai kheno uanama singsa. Nukhungni borok yang Tripura ni simi janija bwsa bai bwkhani je sajla bai malaiya hwnwi thangma se a bwsano kwthwi se rokojak nugwi sio hinkhai a buma buphani bwkha tamo wngkhana uansugwi naikhe onek buma bupha le bwkha kosto mankhana hwnwi chwng khao chongmano. Ako sabo le janija bwsano hamya khaina muchungnai ba jotono janija bwsano kahamno khaina muchungo. A bagwino buma bupha bo uansukha, nogo le amswk rang bo kwrwi, ayang phatar haste o le joto se tongna chana school rok free tei chance bo mankha hwnkha ba, ayang phano kaham khe thangwi poriwi borok kotor wngsitung. Buma bupha atwi khe imang kotor uansugwi bwsano phatar haste horwi pori rwui tonijamani. Phiyaba Kahamni bagwi bwsano phatar haste rohormale imangrok swrapsani bisingono imang bai baksa khamwi thapla chai thwiche thangjaksio. Khairokma se chama hai kokrokno khwnawi. So chini dra baitol tei mwnai song, norok le tamo uansuk? Jewel Debbarma sak saichung da twio kwlwgwi thwikha, eba kebo da bwtharwi twio khiklai rikhwna? Nini uansukma khani kokno comment khe sana ta pokdi. Teibo chini khani kok sana thangkhe, class 9 o pori tongnai cherai le twio kwlwgwi thwiglak kahai wngjago, bono kebo khoroksa swk se mungsa ya mungsa khlaiwi twio khiklai rikhwna. Amo hai khe chwng kha bising uansugo ta. Tei chini borokni le kunu mungsa life ni guarantee kwrwi hinmale a kok kubuino tabuk kaham tongmani ulo oboni swrapsa yakulo phano ta hamya wngwi bo thangmano. And MLA Ranjit Debbarma bo haino Jewel thwima kokno khwnai belai kha khamjagwi bahai khe thwikha, tamo wngkha kaham khe cherwi naina bagwi police eba DGP ni thani o letter swiwi rimani nukjakha, jate Uttar Pradesh ni police rok bo amono teibo kaham khe cherwi naimana bagwi. Phaidi khe o video ni paithago bubagrani update bo kisa chwng sai manlaino. Chwng joto sai mano agini simino rajniti politics wngkha khoroksa tei khoroksano hamya chaya khe yasi suri kok salai tola khiklaina simino, amono rajniti. Amo kahaino laijak salo BJP ni ex MP Rebati Tripura totra khwktwi ransai kaisa meeting jaga chirkwi bubagrano yasi suri kok saka. Kwbangma Tiprasa mungsa lab maya, joto lab hinkhe Pradyut Babu se manwi tongo. Bahai khe hinba laijak jorani election gana bini bibi Kirti Singh no Tripura tubui MP bo khwlaiwi swnam rikha. Tei o MP sakno rani gosinai bole tabuk alka jaga se thangjak. Hinkhe o Tiprasani bagwi sabo uansuk sinai, Tiprasa rokno tamo khwlai rwkha, mungsa khwlai rwse manya. Ex MP amo hai khe bubagrani sakao yasi suri hamya chaya khe kok sai tongmani nukjakha. O mangpili kisisa nainai di. রাজ পরিবারে প্রদ্যুৎ বাবুদের সব থেকে লাভ হয়েছে। আপনারা এখন যিনি এমপি কৃতি সিং নিজেকে পরিচয় দেন, তিনি মহারানী। কোন রাজ্যের মহারানী? তিনি ওই মধ্যপ্রদেশের। আজকে থেকে 30-40 বছর আগে, 40 বছর যাবত ওনার সঙ্গে ত্রিপুরার কোনো সম্পর্ক নেই। হঠাৎ ইলেকশন এলো, ওনার ভাই প্রদ্যুৎ বাবু ওনাকে আনলেন, বললেন, "আমার বড় বোন রাজ পরিবারের মহারানী, মধ্যপ্রদেশের মহারানী।" তিপ্রাসার কথা উনি বুঝেন না বুঝেন না, আপনারাই বুঝতে পারেন। Norok joto nugwino mankha na ex MP Rebati Tripura je kok samani. Amoni ulono bubagra miyani sanja o Facebook live nukjagwi bini khani kok saka. Politics, rajniti thwngwi kebono kebo yasi suri nukhungni borokno hamya chaya kok samani chaya kwlaio. Phiyaba sanai borok sawi tongthung, salsa je kubui kwthar bono kwplai wngnai. Tei Tipra Mothani kwbangma leader no kok bo kwcharkha, ani bagwi bui jesa phano hamya sawi tongthung, buini kokno khunju ta rwdi, amo hai kokno khunju riya tongkheno chanai hin saka. Plus, o Diwali ni salo je kwrwi nukhungni borokno jeswk jora twi chubai mansak chubadi, jotoni nukhungono hasi khusi mwnwilai jora laina wngthung. Bubagra o Diwali ni salo joto nukhungni bagwino kaham khe uansugwi bini khani kok kwcharwi kok sama nukjakha. Sundor bhangkhe a mangpilino kisa nainai di. Tei paithago amono sanai, amo hai khe video update manwi tongmani chajak hangkhe ba video no share khaidi, joto lukuno kaham hamya nugwi sina bagwi. Hambai. आने वाला दिन दिवाली का है और हमें इस त्योहार के दिन में एक चीज़ समझना चाहिए कि अगर हमें ईश्वर में विश्वास है, तो सबसे पहले जो नेगेटिविटी चल रहा है, मैंने देखा है कि किसी ने मेरे फैमिली के खिलाफ कुछ कहा है, हमारे लोगों ने कुछ कहा है उनके खिलाफ। मुझे लगता है कि ये त्योहार के समय, as humans, we should believe in the principle of love, acceptance and tolerance. किसी को नफरत ना करें, पॉलिटिक्स को थोड़ा सा अलग रखें। दिवाली का समय है, एक दूसरे के घर में जाइए, मिठाई बांटिए, एक दूसरे के गले मिलिए और जो लोग नफरत फैलाते हैं, जिनके अंदर घृणा है, जिनके अंदर हेट्रेड है, नेगेटिविटी है, मैं सिर्फ एक ही बात उनको बोलना चाहता हूँ कि नफरत से, घृणा से, नेगेटिविटी से आप अपने ही शरीर को कमज़ोर कर रहे हो। जो आपका शत्रु है, उनको कुछ नहीं हो रहा है। इनफैक्ट, आप मुझे गाली दोगे, मेरी बहन को कुछ बोलोगे, मेरी माँ को कुछ बोलोगे, उससे आप ही बीमार होंगे, आप ही के अंदर ही नफरत रहेगा। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि अंत में प्यार जीतेगा। Positivity जीतेगा।